Olaing'urani lang le Mpiris TV aisilig ajo aitii enenare katukul naisilig ajo itumito iyiook tenkoitoi naibala katukul enkoitoi e Facebook live, Twitter, Instagram ometabai ninye enkoitoi e YouTube isir naake enkarna najo Empiris TV. Ore taata tena olong naata oltasat otii enkitesheni, karibu oleng mpapa atua enkitesheni. Ashe oleng. Taasa toliki iyiook ajo ng'ae taa ele likiata tena olong. Ore taa ele tung'ani liata taata Enkai ai supa oltasat oji Ole Shongo torpurkel. Torpurkel. Naa ina kop namanya ninye. Natamanya apa ilo atamanya apa ena kop metii aitoki. Ore paamany ena kop metii orbaribara nemetii sipitali nemetii sukuul. Namanya ena kop terishata naado oleng aa mitila ng'uesi ake aboitare. Naton tena kop ometaba anaa nang'as atur olturoto natur olturoto tenakata naa olturoto loo milioni are o mia mbili. Olturoto ook inkishu. Olturoto oo nkishu lemeishunye. Ore tiari o tiamei tenebik ilapaitin imiet eitu esha nebik ile nemeishunye ake ilo turoto. Keokito ake nyoo? Intokitin. Ara olaramatani loo nkishu leitu ninye tukul ilo akata eitu alo sukuul kake aishua ina kimaasai apa. Nchoo sii Amu- nara ake ormaasai nindim atadamu. Ore apa naa ore apa te yiok kira oti naa kejo apa loo papa kepolos enkiok enaimin. Kepolos enkiok enaimin. Kepolos enkiok enaimin. Nyoo apa imaanisha? Naa ore apa imaanisha eji entoki nining nalakua ooltuati naa kening ninye enkiok nemedol enkong'u neitu nepuoi aikaja Adol. Adol. Neji kepolos inyoo? Enkiok enaimin. Enkiok enaimin. Enkae dung'et eare. Neji meruti ile likae. Meruti nyoo? Lotoro le likae. Meruti lotoro le likae. Naa ore ina kesai naaji entito irmoruak aare nesai oong'uan nemeya pookin nelotu aya kenya ole musho laa ninye ole musho nelotu aya. Netalaita kuldo pookin inyoo? Enaduo tito. Enaduo tito. Neeku ina toki eji meruti ile likae. Enkae euni. Ore enkae euni naa ore duo kimila ang naaliki ore apa kimila ang ninche iyiok nikitubulutua amu ilo kuak ayiolo nanu niking'as aaku ilayiok botorok nelo ina rishata etupukuoki iyiok nikintoki aaponu nemurati iyiok nikiponu aaku ilaibartak nikipika motonyi nepuo lelo kulikae apaitin ake aijo enkop ake egira aipotisaki meeta enikiasita amu meetae naa apa enkisuma. Nitoki alusoo ina nitokini aitayu iltung'anak ooji irmukurani naa irmurran entoki naji irmurran iltung'anak ooyala niyiolo lelo tung'anak aapuo ake aaku iltung'anak oobuaya ake laa irmukurani taadii ake duo tenaaliki enkerai ai taa tenakata ina siai apa e kimaasai imbaa enkarruisho ake easita ninche nepuo naaji oldonyio enaa elde nepuo aanya nkishu nepuo aapurru ineiking'a neming'oru doi enkuna enye neeku ore apa inakata naa nejia apa ikunari esitori inakata nikintoki taa aponu payianisho. Ore pee kiponu payianisho ai nikiponu tosiligi ogol oleng likisiligita ntokitin are ajo ninche taa naareu iyiook maana tenkop. Inkishu tinikitum, enkitok tinitum, nintoki aisilig tinitum enkitok nintoki aisilig ajo katum enkerai. Nikiata apa iyiook entoki nagol oleng nikijo emurata ang ore mikiyieu nikiaku iyekenyi amu ore oekenyi naa keinosaa ake endaa nelo naaji airrag lido doinyio nekenyoyok teine wueji meeta endaa nakenyua eeta nitoki alo aiposha aing'oru enkae neeku ekiyieu nikijo apa iyiok apa iyiok mikiaku ake iyekenyi neeku ore peekitu iyiok aatum imasaa inkishu inkera naa ina toki apa kijo peeminkaja Pemikiaku amu kitodua apa oekenyi ajo meeta enemanya ekinosaki irng'anayio omemuto nemeosh shai etedekenya. Ashe oleng. Amaa taata tena olong kainyoo duo taata nagira aasa tena murua nikietuo eetuo irmaasai aoma kainyoo duo taata nagira alo dukuya? Keetuo duo taata ena murua kitii duo taata irparakuo. Tena olong duo taata Keji irparakuo tenaa keji orpurkel tenaa keji keji irparakuo. Orpurkel paa kiata enkarna nikimbatisa naji irparakuo. Ore duo taata ena murua ang nikitii duo ntarikini naudo. Ore duo entoki nagira aendelea naa olee naa entoki sidai nanyor enkop. Teniyewuo taa naaji enkerai ai aing'or enaa taa naaji itodua iltung'anak naa oetuo oota enayieu amu kitii ena kop aa sipitali duo taata etoki aabak iyiook. Ore tena kop nikitii keony oltung'ani olasurai nelayu eneimieki Amu elakua sipitali. Amu elakua sipitali nimikiata orbaribara. Nemuoyu oltung'ani kewarie nelayu eneimieki. Netiru Neisho intomonok. Neisho intomonok, netiru entomononi enkoshoke nejo kaisho, neji neji kaji ikununo neyakini inkashorak naa toonkejek erikuni, meetae orbaribara oikoni aja oimunyeki. Ole ore duo taata ena dama oo ntarikini naudo nikidol Enkai, inkera ainei nikidol nyoo? Enkai. Nikidol Enkai. Alotu ake Enkai nikidolu Enkai eewuo oltung'ani naa MCA doi ninye dii eewua. MCA. MCA duo eing'ua le ward Ewuaso. Ewuaso oonkidong'i ninye duo taata eing'ua nyoo Ena. Ena. Niaku naa nikidol duo taata entoki sidai oleng kitii duo irparakuo ntarikini naudo ebakitai iyiook inkonyek ilala inkejek oltung'ani omuoi enkirondo olee kiata ina. Amaa oshi eton meetae ena sipitali naa kaa sipitali epuo iltung'anak? Kelakua oleng. Ore oshi kitii mikiata ena sipitali naa kipuo tenewueji ewueji neji Oseronyokie naa mail naikash oleng piilo nikimanaa aapuo inkilomitani kumok oleng nikintoki amanaa tendaalo oldonyio nikimpang'aki orpolosie elde le Narok nikipuo ewueji neji Enduka nabo. Etaana Narok Enduka. tenaalo. Etaana kake kelakua sipitali nikipuo asaru. Ai etung'uarate iyiook iltung'anak tenkoitoi kiruko kake kijo maing'oru naa sipitali neya iltung'anak eitu ebaya nyoo. Oseronyokie wenaalo e Narok. Erisio ijo duo katikati enkop kitii. Nikintoki dii aapuo enkop naji Irpurko tidie wueji sipitali naji enatii Oldepe. Enkop naji Oldepe Irpurko. Neeku ore tenakata enakop enkerai ai kitii duo Enyokitae taata aabolu. enyokitae tenakata aabolu kenyokitae tenakata aabolu iyiook tene kitii enaa iltung'anak otii Misiri. Misiri kitobikie kulo arin pookin. Ehe. Neeku Naa ina pitadamua iyie ina piking'orutua iyie amu idolta dii ajo ira iyie ormaendeleo otang'asa apa Ii atur olturur otang'asa ledukuya. atur apa olturur le dukuya lena milioni neeku meishunye. Naa ore apa tene naa toonkoriong'i epuo intomonok aoku enkare naa ewueji neji Najile ninye epuo intomonok. Najile epuo teidie? Teidie naa toltoo le nkoriong' naa ilo too le nkoriong' kiponu aoku ade ninye eokuni naa ore enkerai nalo sukuul ajo sinanu piilo aitereu naa ina are erreshu irmalimuni ena osikiria ai nikitoni ake omeu Enkai abolu iyiook taadii atur nikitum nkulie naibaya enkare naa Enkai taadii kake kisiliga nikiomon ake Enkai neeku orpurkel osupuko. Ashe oleng mpapa. Itodua ng'ole esiai orbarnot oji le Gen Z la ng'ole oyieu nipindua serkali ijo kia irbarnot lena lena rishata taata Ore natii. tenakata irbarnot lina rishata netejoki dii apa midim meirishayu onyori lukunya naa iltung'anak Meirishayu onyori lukunya. onyori lukunya naa iltung'anak otii dii apa nyoo ninche lelo. Neeku ore ng'ole taata lelo tung'anak teneyieu ng'ole lelo mikidol iyiook enaa serkali ng'ole egira aipindua lelo tung'anak entoki doi duo ng'ole eeta lelo tung'anak naata sinche naa naiba. Esipa. Amu ore kitii enakop nilepa uchumi ang oleng. Uchumi olosho. Uchumi olosho le Kenya ilepa oleng. Eniking'asiate ijo emenyakini ajoki iyiook iyata ninye esile iyie oltung'ani pookin. Ore oltung'ani pookin otii enkop Neeta esile. neeta esile. Nimiyiolo esile ninosa kake ilakita. Nikimba ng'ole teneji keponunui metaa ore impuusin teniata nkishu eji nilotu adung'oki nena kishu Ses. ses. Amaa sasa enidung'oki nkishu inonok oldia linonok olchamba lino ompuusin keishaa taa iyiook Nikidol ng'ole lelo kijanani enaa keng'orito ninche, keng'orito ng'ole lelo kijanani ninche keng'orito enkop enye. Ashe oleng. Orkilikuai lino obayie tiatua Empiris TV, kanyoo indim atung'uiki olosho le maa telulung'ata? Kaidim atiaki olosho le maa emaisiliga Enkai. Ore Enkai maisiliga. Ore oltung'ani pookin oishu naa aijo kebaa duo taata lootuata lemeetae tenakata. Elee kumok. Ormaiman otii indapashi oonyamal. Naa kumok. Iya. Kumok. Ore pee kitii iyiook ene tenaa oltung'ani otii ene naa Enkai. Neeku aidim atung'uiki intae Enkai, ajoki eng'ura Enkai, esiliga Enkai amu Enkai ake naikaja Naisiligayu. naisiligayu. Esipa. Neeku ina aidim atiaki irmaasai lang. Ashe oleng mpapa kintoki ake ashukunyie atua enkitesheni terishata nemiado. Kitejo ashe tenkaraki ina rishata nitaa tenebo oyiok. Olaing'urani lang le Mpiris TV aisilig ajo aitumito iyiok tenkoitoi naibala katukul, enkoitoi e Facebook live, Twitter, Instagram ometabai enkoitoi e YouTube isir naake enkarna najo Empiris TV. Ashe oleng. Naishi okule. Ashe enkerai ai. Kejo ilasho kejo kejo irmaasai naishi okule. Naisho okule. Naisho ele. Entoki namelok. Eh. Eh, tamelono. Oo Taseriana. kejo apa irmaasai duo tenejo lesere amu ejo naishi Kejo apa okule. ore apa lesere naa keji naishi okule. Matooroto teseriani peetoki Enkai aitutum iyiook amu ildonyo ake lemetumo amu ketum ake iltung'anak Ashe oleng. nemeeta naa apa isimui. Esipa. Pee kepuo ake lelo tung'anak neponu aapuo aatukenya ake aadua. Ashe oleng baba. Ashe naa enkerai ai.